posachedwa apa tikupasirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 27 February 2025. The DC muziko la Malawi kumene kuli kwathu kumene ndinabadwira ndipo ndizamwalirira konkuno palibe amene anga ndiopseze kunditenga ine ngati kapena ndine mulendo muziko langa ndipo palibe amene anga ndinyumwise ndizapitirirabe kulankhula muziko limene limaoneka ngati ndilaling'ono koma muli zinthu zazikulu zimene zikuchitika. Ziko limene limaoneka kuti lili ndi atsogoleri ophunzira akavala masuti awo kumaona ngati anthu ndi ozindikira koma onse ali ma savage okhaokha. Ziko limene lili ndi apolisi wamkulu wa polisi koma opanda mphamvu. Ziko limene likugwiritsa ntchito anyamata achipani kuwatenga ngati ndi apolisi kumamenya anthu in presence of apolisiwo. Ziko limene lili ndi wamkulu wame amene sakuziwa ntchito yake ndikumachita protect zinthu zimene zopanda ntchito kusiyana ndi ma citizens. Muzakaliona ziko lokhala ndi wamkulu wa polisi komanso ziko lokhala ndi komanda amene akuuza anyamata ake kuti azichita protect andale. You should get worried. Ngati dzulo wachita kumutulutsira president magalimoto anyuwani akuame kumuteteza munthu mmodzi, mukuyenera kuti Amalawi musamale kwambiri. Mukuyenera kuti inu a opposition musamalire kwambiri. Izi mukumenyedwa ku parliament izi kumaotcheredwa magalimoto, kumaphweseredwa magalimoto, kumaphwanyiridwa magalimoto. Zimene zindi zazing'ono koma muyang'ane kusogoloko kukhala zinthu zoopsa kwambiri. Inu a MCP ili likhale chenjezo lanu kunena kuti izi mukupanga kumatuma anyamata kumalo apakana ku parliament zimene zisiku lina zizakusatirani muzalira nazo chifukwa parliament ni malo opsa kwambiri. Mukapita maiko ena amene ali maiko anthu ozindikira amene amateteza komanso kulemekeza malamulo mukapeza kuti ku parliament ndi malo okhawo amene ali ndi chitetezo choopsa. Koma kuno ku Malawi parliament yasanduka ya anyamata a MCP, anyamata ochokera mwansundwe, anyamata mabausa amene mukunguwapasa mapisto kuti aziopseza anthu, azipha anthu. Ndafuna ndikuwuzeni kunena kuti ziko lino ndi la democracy, ndipo whether one likes it or not, ziko lino ndi la democracy. Ili ziko ili sila one party system lokuti muzipanga zinthu ngati muli mu one party system. Ndikulankhulatu ndi inu MCP amene sopano mwafikapo mukumalankhula inanu ngati ndinu ma prime minister. Vuto la kumeneko ku MCP ko kuli ma ministers ena amazitenga ngati ndiwo kapena minister without portfolio kumalankhula m'malo mwa ministers ena. Nkhani yokuti akhoza kulankhula minister of information kapena minister of finance amalankhula ndi iye kumalankhula za ma ministers ena ma ministries awo ngati kapena kumeneko kulibe kwa anthu kuti alankhule. Choncho izizi siku lina zizakusatirani. Chenjezo kwa iwe amene ukuzitcha kuti ndiwe venda. Ndafuna ndikuwuziretu iwe venda amene unapita ku parliament zana kunena kuti muyang'anisise kwambiri mgwirizano wanu umene mukupanga ni manjanjawidi. Chifukwa mgwirizano umene uja kwa ine ndikuza kuona ngati umene ujayo ndi filimu akufuna akupusiseni, amangofuna kuti muchoke ku parliament kujako. Malamulo ake wa petition ndionena kuti munthu akatenga petition kupitisa ku parliament kapena gulu likatenga petition kupitisa ku parliament samayankhidwa pa gate. Nkhani jaima kapita mkati mwa parliament malinga ndi ma standing orders. Mbali zonse zosusa ndi zolamula akakambirane nkhani iyo akayikambirana nde imapita pabwalo panyanu kuipanga ndi kupanga mgwirizano. Koma muone petition yanu iyi
imene mukufuna kuti akusisireni kaunjika, mukonza kuona kuti ndi petition yodabwisa, chifukwa minister without portfolio anapita ndikukuyankhani pompaja ndikukuwuzani kuti tikupasani forex. Kodi forex yo Malawi muno ilimo? Ndiye kuti mwina ilimo forex yo, koma ifewe ndikafukufuku wathu a Malawi First taziwa kuti munomo muli forex ya 15 days. Ndiponso Malawi muno muli makampani osiyana ena opangira mafuta. Tapita ndi ku Blantyre yakoka muna kuli makampani opanga mafuta over 10. Onse akufuna forex. Ndiye forex imene angakupaseni nditi. Ndi chifukwa chake ndikukuwuzani kuti musamalire kwambiri mavenda ndi mgwirizano, bolanso musapusisane nokhanokha, chifukwa sotu mkatikati mukoza kukhala ena akuona ngati mukuona ngati muli nawo limozi, koma kuseri kwakumaka kumana ni majanjawiri. Musamalire kwambiri mavenda, chifukwa mgwirizano uja kapena zochitika zanu ine sindikuziona bwino, zikudabwisa, chifukwa mudabwe kunena kuti pamalamulo munthu sumapanga demonstration usana kapemphe kwa DC, koma ino munangoenda ndipo apolisi akangokuperekezani opanda china chilichonse pakana munakafika kumene kuja. Ndipo mutafika kumene kuja anakuyankhirani pa geti, nkhani jasina lowe nkati inde na ndiyena munasankhidwa ndikukakambirana. Koma ndikukuwuzani kunena kuti mgwirizano weni wa concrete ukanakhala kuti nkhani yanu ija petition ija inayenera kuti ipite kaye mparliament, anthu akakambirane, aphungu a nyumba ya malamulo ndiye kupangidwe lamulo. Taonani awa akukuwuzani kunena kuti tiyeni mukapange nokha mitengo, ndipo dzulo munagawana magulu osiyana. Ndikunena ati wenzanga osauka venda amene okukumana ni mikungirima yosiyana munakakhala m'magulu ndikumapanga mitengo. Funso nkumafusa kuti kodi mitengo mukupangayo amene mukumpanganira nayo mwamupempha kale? Chifukwa amene anayenera kupanga mitengo tu ndi munyake wa beroyo ndi aboma ndikukhala pansi, Minister of Trade komanso mwina ndi president amene ndi ma investors ndi anthu a business ndikupanga mitengo. Chifukwa chetu ndalama zimene amagulira zinthu zimenezo amapasa si aboma, ndalamazo ndi zawo. So mukuyenera musamale kwambiri kuti inu akakuwuzeni kuti atagwirizana nanu mitengo muzigulira ya mu December. Katundu yo ndi wawo, katundu si wawo. Uyang'ane patali wenzanga venda, uzakhala pena ukupusisidwa kapena somukupusisana nokha. Komanso funso lina ndili, kodi wenzanga venda wangofuna kuti usisiridwe bero, nanga zakudya, nanga mafuta, nanga buledi, nanga chimanga? Chifukwa palibepo nzeru kukasisiridwa bero ndiye ukakaligulisa bero ndiye uzikagula chimanga 110, uzikagula mafuta odula, sopo wa tablet wa ngono uja yu fresh 1.5, china chilichonse chakwera. Nzeru zilipo? Iniyo mukanapita kumene kujapo kumukanene kuti zinthu zonse zakwera zikuyenera zisisidwe. What about other businesses? Anthu ama business ang'ono ngati ochokera ku Nsanje, ku Chitipa, ku Phalombe, ku Machinga, tingonena kuti ziko lonse likoma kota pakana Mchinji. Kodi anthu ama business amene wawa akagula bwanji zinthu zawo, zinthu zozili zodula? Chakudya chanu mukachoka kunsika mukagulisa kaunjikayo, mukuyenera kuti mukagulire ana kapena mabanja anu zakudya ziyenda bwanji? Munayenera pamene pamuganizirepo kunena kuti kusisa uku kunayenera kusisa kwa china chilichonse. That is why ngati sitisamala ngati ziko muona kuti ma traders ambiri, ma investors ambiri slowly akuchoka muno Malawi. Ndipo mukapita mashopo akulu mukaona katundu wina akubisidwa, katundu wina akumutenga mmasherefu muja ndikumambisa, chifukwa in weeks from now
katundu akwera koopsa ndipo amalawi azalira misonzi, amalawi azakukuta mano, ziko silizakhala ngati lomwe lija. So pakuyenera kuti amalawi kuzeranso kwa inu amene mwafasa kwambiri a opposition mukanapanga chotheka kunena kuti ziko ili kapena boma ili likufuna liphe anthu anayenera kupita pa nsewu, zonse zimene zikukambidwazi zikhale kuti zasisidwa. Mwina nkutheka kuti koza kukhala filimu kuti mkatikati mwa mavendamo pali anthu ena anapangana ndi manjanjawidi kuti akapite ku parliament kuja zioneke ngati ndi zenizeni ili filimu. Inde mamuchosa gwengwe amene amaoneka ngati akufoka, koma mukayang'anisisa kodi ofoka kumene koko ndi gwengwe yekha, chifukwa tizimachita kuoneka kuti aosa akuchita perform. Aliko ma ministers ambiri lero mukukalowa mparliament ndikumakabakira ma ministers anu kuti ma ministers yanga ndi osalakwa, inenso chibadwire sinanamepo, ine sine munthu onama. Ndiye ngati sunanamepo chibadwire chechakwera, ngati simunanamepo ndi chifukwa chani musona ija mbali ina mwayichosa? Ndiye nanga ngati mwachosa mbali ina yasona, ndiye kutiso ndisona? Pamene popo tinene chilungamo ifeso taziphunzitsa anatiphunzitsa kunena kuti ngati sentence sili complete, that is a phrase, it means it is an empty sentence. Chimozimozi sotu sona ijayo, ndiye ngati mwachosako soyo wasalani ndani, wasalani ona yo akutanthauza chani? Onama. It means it is an empty sona. So ngati iniyo yaniyo ili empty sona, it means everything is null and void. It means pa amalawi akuyenera kuti adziwe kunena kuti president wawo ndionama, uyu akutuma anthu kunkhota kumakasegulira zipatala, minister watunthu kusegulira zipatala zimene zili half window. Ndikumanena kuti ni 6 months time tisegula zonse zikhala zitatha. Komatu abale anga chipechiseko ndecha kupananitu kupita ku constituency yachi munthu banda kumakasegulira ma secondary school okuti ndi azungu ma donors, ndikumanena kuti kumamuuza MP wa kumeneko komanso councilor kuti akanene kuti zitukuko zimezi ndi zachakwera, koma akulu zinthu ndeza kuvutani. Koma anati chechakwera ine timayembekezeratu kuti zulo lija mmene mwamuchosa inu gwengwe uja, the next person amene anayenera kuzichosa yekha ndiye munali inu chechakwera. Chifukwa ndiye ngati kuli ma president amene ali the worst, ndiye ndi president Chakwera. Even olobakiri muluzi nthawi yake zamanyaka ngati zisi zinachitikepo, pamene pafika zikoli ndizodabwisa kwambiri. Ngakhale olo Joyce Banda anali mkazi sanafikepo pa zimenezi. Chimozimozi swapita Muthalika akakhala malemu bingu ndiye anali mamuna wa mamuna, zinthu zinkachita kusinda. Kunchifukwa chake olo muzaone acheya akamayenda paliponse aliyense amakhala ali ndi chimwemwe. Koma ngati kuli president amene akutukwanidwa daily ndi ana, ndiye ndi Lazarus Chakwera amene sakufuna kuonesa kulephera kwake. Ndafuna ndikuuzeni kunena kuti izi mukupanga izi siku lake muzachita regret, chifukwa amalawi azazuka zenizeni. Segulani maso ano amalawi ziko ilili kupita kuchiwonongeko, likupita kuchiwonongeko ndi president uyuyu amene pena ndikumakaika kuti kapena azungu sana ndipange chipongwe ndikutipangira ka si awa ndi maIsraeli kapena awa, chifukwa watu amene tinali naye si ameneyi. Kaganizidwe kakuganiza boma ili president uyu ndizodabwisa kwambiri. Choncho musamale kwambiri a opposition. Kumbukirani kuti siku lijalo anthu atasiriza kuzolembesa zazisankhozi, chigawo choyamba chija machini awo onse anachita shutdown. Ndiye muzifunse kuti machini amene anachita shutdown chifukwa chani. Nkutheka kuti it means ndiye kuti somewhere
is operating a similar system imene pasikulo muzalire muzaona ngati povota tikuvota zenizeni koma akuchitira operate pa area pena pake anthu nkumaona ngati ndi zenizeni koma ili tale center ya feki. A opposition mwagona kwambiri. Taonene mavenda akupangirani mademo amphamvu ngakhale ankanena kuti sitifuna kulankhula ndinu tilankhula ndi ya minister pamene paja ikhoza kukhala filimu. Samalani kwambiri. Bon Klindo, the DC, mwana wopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza village, Tie Bambuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa, Kasona Ganga. Charagwe aliyodo awere chiseko chikapana kapena zipi kapana mutu wako zuma indavine kukaziputa limba kukhala ine ndachidaliza ini. Ugodu unali kuyankhula kwa Bon Kalindo lero lino pa 27 February 2025 kutengera ndi zimene